أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. Ez dirêj rûniştim îro li ser kelha Amed, kelha mêran. Xeyala ez girtim sar û germ, dil bû hêtûna reman, êş û jan bûne berî. Gelo ka ew mêrxas, ka ew jîr û zana, ka ew şûkêşê rêya heq? Qey nema hew kes tê, deng nayê ji xebra, ey kelha Amed, qey Seîd nema? Di 16 saliya xwe de kovara Banga Heq ji kelha Amed. Ez dirêj rûniştim îro li ser kelha Amed, kelha mêran. Xeyalan ez girtim sar û germ, dil bû hêtûna xeman. Kovara Banga Heq ji kelha Amed. Şi'ra kelha Amed bû çavkaniya îlhama navê kovarê. Kovar bû dengê şair û ji ser kelha Amed bang li alema Kurdan kir. Mêvanên hêja, mamosteyên ezîz, hûn te bi xêr hatin, ser çava re hatin. Bi rastî ev demeke dirêj e em xebateke wiha dikin ji bo em wek kovara Kelha Amed civînekê li dar xin û kesên ku elaqeta wan li ser nivîsên Kurdî heye, elaqeta xwe bi nivîsa dikin, bi xwendina Kurdî dikin, em wan li hevdû bicivînin.